Уус Алдан улууһун Бороҕон Танда суола өр сыллар тухары мөлтөх туруктааҕа биллэр. Быйыл даҕаны ардах уонна тыаттан киирэр хаар уута сүүрдэннэр, суолга элбэх хайдыы тахсан, дьон сырыытыгар күчүмэҕэйдэри үөскэттэ. Бороҕон Танда муниципальнай суолугар Бороҕонтон 6-7 километрдаах сиргэ Умсааннаах сыыра үөһээттэн алларааҥҥа диэри хайдан билигин даҕаны уута сүүрүгүрдэ сытар. Дириҥэ сорох сиринэн балтараалыы миэтирэ. Ханан даҕаны тумнан барар сирэ суох буолан дьон олоҕор кутталлаах быһыыны үөскэттэ. Эдэ хайдыбыта иһин ый аҥаара буолла. Киһи сынын нэһиилэ сылдьар. Кининэн уу киирэн дальше бара турар. Көрдүгүт дуу дьаһалдах курдук дириҥҥэ киирэн түһэн турарбыт. Ну, где-то 6 метр баара буолла хайдыта. А так бүгүн батыллыбакка кэллибит только ол ардах түһэр түбэлтэтэ ити быһынна даҕаны суол баар суох буолар. Танда эҥээр суолун өссө олохтоохтор бэйэлэрэ субуотунньуктаан сорох өттүн көннөрөн сырыы баар курдук этэ. Ити умсааннаах сыыр эрэ буолбакка, тыа уута киирэн билигин даҕаны элбэх сир быстар кутталлаах. Таккан бу дорожниктар диэн ону оҥордохторуна дальше суол баар буолу дии саныыбыт. Маны таһынан элбэх ууну хаайан турар Ньабырҕатта даамбата уута туолан икки сиринэн сүүрдэ сытар. Даамба ортотунан эмиэ хайдыы үөскээн салгыы ардахтаах күннэр турдахтарына кутталы үөскэтиэн сөп. Онон уу тоҕо бардаҕына Бороҕон бөһүөлэгин аллараа ыаллара кылгас кэм иһигэр ууга барар кутталлаахтар. Нария Бочкарева, Петр Аргунов, Григорий Охлопков, Саха телевидениета, Уус Алдан.